Reciban todos y todas mi cordial saludo. Mi nombre es Analí Mariela Mija Vázquez, represento a la institución educativa Juan Velasco Alvarado de Paimas, provincia de Yabaca, región de Piura. En este concurso organizado por SUNAS, yo estoy participando en la categoría de dibujo y pintura. Mi composición está titulada como Naturaleza Viva. Los materiales que he usado es cartulinas, pinceles, agua, témperas y crayolas. Así como se observan, le llamamos naturaleza viva, ya que al observar los cerros muestran su rostro llorando y sus lágrimas convirtiéndose en agua para podernos dar vida. Y los cactus muestran su ahorro de agua, ya que consumen todo el agua que tienen a su alrededor para poder resguardarla así como un caño y poderla consumir. Gracias.